Ürmetli teleseyirciler, bugün iyünniñ onucı efirde haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam. Ve şimdiki saatqa böyle malümatnen tanış etemiz. Rusiye künü büyük seviyede qayd etile, büyük bayram Bağçasaray şeerinde de teşkil olundı. Balçıq ile nasıl tedaviylenmege mümkün olğanını yañı neşir etilgen kitaptan bilmek mümkün. Onıñ taqdimnamesi Saq şeerinde olıp keçti. Güllerniñ güzelligi ve çeşitligini Nikita nebatat bağçasında açılğan sergide seyir etmek mümkün. Rozovıy vals sergisi bu yerde nasıl açıldı? Jurnalistler içün tedbir birinci halqara mediaforum Aluşta şeerinde keçirildi. O nasıl faydalar ketirdi? Bu ve diger malümat bizim yayınımızda. Aluşta şeeriniñ More kurort kompleksinde Otkrıtıy Krım svoimi glazami serlevalı birinci halqara mediaforum keçti. Tedbirde Rusiye ve çoqusı diger memleketlerniñ yetekçi kütleviy malümat vastalarınıñ jurnalistleri iştirak ettiler. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Tedbir iş adamı Aleksandr Lebedevniñ teşebbüsi ile teşkil olundı. Onıñ iştirakçileri yetekçi kütleviy malümat vastalarınıñ jurnalistleri ve halqara media topluqlar vekilleri oldılar. Pansionat İtaliya, Almaniya, Frenkistan, Büyük Britaniya, em de Latin Amerika, Yaqın Şarq, Hindistan ve SNG memleketlerinden musafirlerini qarşıladı. Spikerler Qırımnıñ tarihı, iqtisadiyatı ile bağlı çeşit mevzularnı muzakere ettiler. İştirakçiler ögünde Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov, Rusiye Tış işler nazirliginiñ malümat ve neşir departamentiniñ müdiri Mariya Zaharova, Devlet Duma mebusları, ekspertler ve siyasetşınaslar iştirak ettiler. Zadaça, hotel bı podçerknut, ne vısveçivat pozitiv i, tak skazat, otvodit vzglâd ot negativa, zadaça predostavit vozmojnost inostrannym jurnalistam samim razobratsâ i samim opisat uvidennoe. Balans, mı tolko možem nadeyatsâ, çto budet soblüdön, no vsö eto isklüçitelno v rukah inostrannyh korrespondentov. Mediaforum bu halq diplomatiya strategiyasınıñ müim qısımıdır. O, Qırım aqta uydurmalar boş olğanını köstere, informatsion qamaçavnı boza. Körüşüv, cumhuriyet meselelerini ve olarnıñ çezilüv yollarını muzakere etmek içün imkân berdi. Qırım açıq region, o çeşit köşelerden kelgen eyetlerni, jurnalistlerni ve cemaat erbaplarını qabul etmege azır. Çoqusı jurnalistler spikerlerge Qırımda qırımtatar halqınıñ yaşayışı aqqında sualler berdiler, akimiyet tarafından bir de bir sıqıştıruvlar barmı-yoqmı dep meraqlandılar, em de ne içün çetel kütleviy malümat vastaları tamır halqnıñ meselelerine bu qadar sıq ilişeler dep soradılar. Na samom dele Здесь и пытались всегда вбить клин между народами, а крымско-татарский народ считали, что это разменная карта в политической борьбе, которая в случае чего, то есть там своей кровью, там ценой своей жизни там будет здесь какие-то, так сказать, выступать за украинский национализм. Они ошиблись. Крымско-татарский народ мудрый, как и остальные народы, которые здесь проживают. То есть, поверьте, золото от меди отличить могут. Kimer çetel grajdanlar Qırımda bulunuv qısqa müddet devamında endi müsbet, eyi teessuratlar elde ettiler. Kimerler ise daa bir şey aytmağa azır degiller. Kim Sengupta bizge aytqanına köre, o Donetsk ve Luganskta sıq buluna, endi o Qırımğa kelip, bu region aqta kerçek malümat almağa qarar aldı. Для начала я хочу увидеть тут то, что ищу, пообщаться с разными людьми. Я хочу пообщаться не только с официальными представителями республики, но и с обычными людьми по поводу того, как проходил референдум, что он изменил в жизни крымчан и как ощущаются эти изменения. Я хочу, чтобы журналисты Латинской Америки узнали правду о регионе, чтобы понимали, какая тут экономика, и это очень просто, ведь мы, журналисты, всегда хотим знать правду, и именно поэтому мы приехали на этот форум. Forumnıñ devamı olaraq çetel jurnalistlerni Keriç şeerine alıp kettiler ve köpür qurucılığı nasıl derecede bulunğanını kösterdiler. Teşkilâtçılar ve musafirler cumhuriyetniñ çoqusı obyektlerini ziyaret etmege planlaştıralar. Olarnıñ çoqusı qırımtatar ealisinen qonuşmağa ve adiy halqnıñ yaşayışı aqqında neticeler çıqarmağa niyet eteler. Qırım açıq, demek cumhuriyetimiz bütün dünyadan musafirlerni qabul etmege, halqara fizada çeşit uydurmalarnı ve informatsion qamaçavnı bozmağa azır. Sultaniye Seytakayeva, Enver Ablâziz, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Ay-Petri platosında topraq damartasınıñ arendatorı bu yerni cumhuriyetke berdi. Büyük topraq damartasınıñ saibi öz isteginen bu yerni ekologik inkişafnıñ faydasına berdi, dep qayd etti Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek. Bu topraq Yalta şeer memuriyetine berildi, dey. Ukrain devrinde bu yer 49 yılğa qadar arendağa alınğan edi. Hatırlatamız, Ay-Petri platosındaki qurulğan obyektler mayısnıñ 22 künü bozulıp başlağan edi. Bugünki künge qanunsız qurucılıq 60 fayızğa yoq etildi. Bu yerden ise tabiat territoriyası olacaq. Qırım akimiyetiniñ vekilleri ise bu yerdeki iş adamlarına tazminat olaraq. Simeiz ve Bağçasaray rayonlarında yer ayırdılar. Yaltada Qırımtatar medeniy-etnografik merkez ğayrıdan tiklenecek. Kiyevskaya soqağında yerleşken Dereköy adlı sabıq etnomerkez ğayrıdan tiklenüvi aqta böyle qarar cemaat toplaşuvında çıqarıldı. Qırımtatar cemaatçılığı, Devlet şuranıñ mebusları, idare etüv memuriyet bölükleriniñ müdirleri, Yalta şeer memuriyet başınıñ Andrey Rostenko reberligi ile ötkerildi. Medeniyet obyektiniñ quruluvı ve ekspluatatsiyağa teslim etilüvi aqta mühbirimiz Ayşe Şulakova bile. Yaltada Qırımtatar medeniy-etnografik merkez yaratıluvı boyunca bu endi dörtünci diñlevdir. Tarihiy abideni ğayrıdan tiklemek ğayesi üç yıl evelsi peyda oldı. Onıñ teşebbüsçileri Yalıboy içtimaiy destek fondu adlı cemaat teşkilâtınıñ vekilleri olalar. Первый такой толчок, первое согласие. Вроде как прошли серьезный этап. Ну, нам в этом помогает Руслан Исмаилович и глава администрации города Ялты Ростенко. У нас есть много желающих, которые готовы нам помочь, проспонсировать это мероприятие, чтобы построить хороший культурный центр в Ялте, чтобы он был один из достопримечательностей города Ялты. Toplaşuvğa kelgenler içün etnomerkezniñ maketi ve kontseptsiyası taqdim etildi. O, eski ve yañı dört binalardan ibaret olacaq. Müessisede icadiy tögerekler ve balalar içün sektsiyalar, kontsert ve matbuat salonlar, ustahaneler ve elâl aşhane yerleştirilecek. По кругу будут располагаться бутики, чеканщики, кожевники, там, кто вышивает, кто фес делает, кто платье шьет. И там же у них будет площадка для реализации своей продукции. И там же в центре будет располагаться небольшой выставочный центр. То есть кто-то хочет там выставить свои картины, кто-то хочет выставить там свою керамику. Будут предоставляться площадки для организации выставок. Medeniy-etnografik merkezniñ territoriyasında Qırımtatar müzeyi de yerleşecek. Куда частные коллекционеры уже готовы, у нас есть согласие многих частных коллекционеров предоставить свои музейные экспонаты для коллекции в данный музей на безвозмездной основе. Yaltada böyle kibi merkez quruluvınıñ teşebbüsine şeer yolbaşçısı da qol tuttı. O qayd etti ki, etnomerkez tek qırımtatar halqı içün degil de, umumen Yalta içün emiyetlidir. Я надеюсь, что на самом деле вот это конструктивное сотрудничество даст свои плоды и результаты. И очень хочется, честно говоря, чтобы быстрее появился такой хороший, я имею в виду востребованный именно и музей, и центр культурный. Bugünki künde Yaltada qırımtatarlar ameliy süslü sanatı boyunca yır, oyun ve milliy medeniyetni ögrenmek içün oñaytlı meydançıqlar yoq. Etnomerkezniñ yaratıluvı unutılğan adetlerni canlandırmağa yardım etecek. Когда сюда приезжают люди со всех концов света, не только с нашей большой страны, то, естественно, возникает вопрос, а какова же роль крымско-татарского народа, да, в нашем регионе? И поэтому открытие этого культурного центра, оно имеет непреходящее значение сегодня для нашего города и для Крыма. Etnografik merkezniñ ğayrıdan tiklenüvi ve yañı binalarnıñ qurucılığı metsenatlar ve sponsorlarnıñ maliyelerine ötkerilecek. Принято историческое решение по Крымско-Татарскому этнографическому культурному центру, который на протяжении 24 лет просто здание пустовало. Cemaat erbapları bir qaç ay devamında kerekli vesiqalarnı toplamaq ve tapşırmaq kerekler. Leyhanı ise 2 yıl içinde ekspluatatsiyağa kirsetmek planlaştırıla. Ayşe Şulakova, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Özbekistanda Rossotrudniçestvo yardımı ile Millet telekanalı yayınlay şimdi. Anda da bir çoq vatandaşımız yaşay ve olar episi Qırımda olğan vaqialar aqqında operativ ve dos-doğru malümat almağa isteyler. Özbekistanda Qırımtatarlar adlı teşkilâtnıñ azaları haber ettiler ki, al-azırda qırımtatar qartlarına ve fuqare qorantalarğa parabolitik antennalar qoyulması boyunca aktsiya çalışmaqta. Onıñ yardımı ile er bir evde Millet telekanalı peyda ola. Rusiye künü Bağçasarayda keniş sürette keçirildi. Rodion Gazmanov ile büyük kontsert programma, eglence yarışlar, viktorinalar ve daa çoq meraqlı merasimler bu künü Bağçasaray sakinleri içün teşkil olundı. Bütün tafsilâtlar ile bizim mühbirimiz. Qırım sakinleri içün bu bayram endi ananeviy oldı. Rusiye kününi daa Serbestlik künü dep adlaylar ve o er sene iyün on ekisinde qayd etile. Bağçasaraynıñ esas meydanında bayram teşkilâtçıları bütün yerli sakinlerini toplap, güzel müit yarattılar. Merasim hayırlavlar ile başlandı. Bağçasaray rayon şurasınıñ başı Refat Derdarov aytta ki, Bağçasaray yarımadamıznıñ eñ rağbetli yerlerden biri olmalı. Qırım hanlıq devirinde tamam öyle edi. Великий день великой страны, это сегодня День России. И хотелось бы пожелать, чтобы каждый человек был защищенный, чтобы каждый человек был нужный, уважаемый. И мира хочется пожелать всем, прежде всего, процветания, развития. Parlaq kontsert programması bayramnıñ eñ güzel noqtası oldı. Anda eñ beklenilgen musafir rusiyeli estrada yırcısı Rodion Gazmanov oldı. O, bütün Qırım sakinlerini bayram ile hayırlap, öz yırlarını ediye etti. Очень много людей, уже есть и туристы, как бы и местные жители. Ну и хочу от всей души поздравить всех россиян с таким праздником. Желаем всем единения, здоровья, единства. Да. Bu bayram balalar içün de eñ beklenilgen bayramlardan biri olacaq. Sabadan aqşamağace olar içün çoq merasimler teşkil olundı, çeşit oyun ve yarışlar, çoq tatlılıqlar ve içimlikler. Renkli klounlar ve teatr hadimleri balalar içün unutılmaz bayramnı yarattılar. Нас здесь собралось удивительно много людей на площади города. Все этому очень рады и пришли посмотреть и вместе отпраздновать этот удивительный праздник. Сегодня отмечаем День России в нашем городе. Встретила свою подругу Настю. А также сегодня выступает Родион Газманов. Увидели многие танцевальные конкурсы всех танцевальных студий. Yerli sakin İgor Kiselöv ayta ki, bu kibi merasimlerni ziyaret etmege pek hoştır. O qayd etti ki, bütün halqlar barışıqta yaşamaq kerekler. Да, вот я с флагом, что видишь, я Путина ношу. Я не одел ни Гитлера, я не одел, там, я не знаю, что я одел его, потому что я его люблю, это человек миротворец. То есть праздник России – это праздник миротвория. Qırım sakinleri Rusiye kününini dörtünci sefer qayd eteler. Er sene keçirilgen tantanalı merasimler ket-kete miqyaslıca ola. Enver Abliziz, Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Saq şeerinde Saq Rusiyeniñ eñ qadimiy kurortı serlevalı kitapnıñ taqdimnamesi olıp keçti. Toplamda balçıq ile tedaviylev aqqında ikâye etile. Bundan ğayrı, kiçkene köyden kurort şeer ösip çıqqanına isse qoşqan insanlar aqqında tarif etile. Mevzunı bizim mühbirimiz Feride Halikova devam ete. Saq şeeri Qırımnıñ ğarbiy yalısında yerleşken faal sürette inkişaf etken şeeridir. O, Qara deñizden dört kilometr uzaqlıqta yerleşe. Onıñ er tarafı göller ile sarılğan. Olarnıñ birisi, şifalı balçıq hazinesidir. Saq şeeriniñ tuzlu gölü, Saq kurortınıñ temeli. O, beş yarım biñ yıl evelsi peyda oldı. Onıñ şan-ı-şüreti yıl-yıldan tek arta. 1835 senesi mında 165 hasta adam öz sağlığını tüzetti. Olardan birisi Nikolay Gogol edi. Soñra ise o Vasiliy Jukovskiyge Men mineral balçıqta kirlendim dep aytqan edi. Saq şeeriniñ memuriyeti de mecburiy sürette prezentatsiyada bulundı, çünki bu kitap memuriyetniñ avalesi boyunca yazıldı. В культурной составляющей любого города, людей, проживающих на территории, есть тоже общие какие-то моменты, которые объединяют город, да, историю его, преемственность его, корни, опять же, семьи, глубину. Я думаю, что как в семье это семейный альбом, а в городе должна быть книга, которая описывает территорию, где человек проживает. Это прекрасно, я считаю, что больше такая моральная, хорошая поддержка каждого жителя, что у него еще есть и книга о его любимом городе. Книга будет, во-первых, интересна сакчанам, то есть нашим жителям, которые должны гордиться нашим городом и знать его историю. Она будет интересна туристам, которые приезжают в город отдыхать, лечиться. Она будет интересна городам-побратимам, которые есть у города Саки, не только на территории Российской Федерации, но и дальнего и ближнего зарубежья, чтобы побратимы знали, да, с кем они сегодня дружат, с каким городом, с каким, каким большим потенциалом. Kitapnıñ muarriri Elvira Koruк aytqanına köre, iş ağır ve devamlı oldı. O, yedi ay devam etti. Lâkin buña baqmadan planlarda daa çoq şeyler bar. Çünki Saq şeeriniñ tarihı ğayet zengindir. Тираж издания 1000 экземпляров. Печаталась она в типографии в Воронеже. То есть это тоже нам дал, да, да, волнение некоторое придавало, поскольку типография нам неизвестная, очень далеко. Но наши партнеры справились великолепно, и мы, в принципе, эм, довольны качеством этого издания. А основной тираж куда будет раздаваться? Это библиотеки, школьные библиотеки, это выставки, ярмарки. Она будет во всех санаториях, естественно, всем авторам будет роздана. В музее, конечно, будет. Э, но мы рады, если эта книга получит вот такой интерес читателя нашего, и очень надеемся на это. Saq şeeriniñ balçıq tedaviylenüv tarihı ve ülkeşınaslıq müzeyiniñ müdiri Marina Zadorojna da kitaptaki dört bölüginiñ müellifi ola. O ayta ki, şeer aktiv ve maqsatkâr insanlarğa bay. Olar öz yaşağan yeriniñ abadanlaştırılması içün çalışalar. Когда книга пишется о людях, которые рядом с тобой, а тем более о предках наших, да, ведь это очень чувствительно для каждого из нас. И поэтому, конечно, эта книга очень важна для нашего города, потому что э, мы гордимся нашим городом, и вот эта книга, она должна подтвердить, что да, мы достойные потомки, достойных предков, и что мы живем в прекрасном городе, и мы должны быть э, мудрыми, честными, добрыми, справедливыми людьми, э, хорошо воспитанными людьми, потому что если за нами стоит такая история, ну как же мы можем быть другими, правда? Kitapnıñ taqdimnamesinde Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde Milletlerara munasebetler şurasınıñ azası, regional qırımtatar inkişaf cemiyet teşkilâtınıñ prezidenti Eskender Bilâlov da bulundı. Предполагаю, что в ней много что написано именно о курорте, именно о тех личностях, которые проживали, которые руководили этим городом. Я думаю, здесь, может, в, в этой книге много будет написано о тех людях, которые дают здоровье людям, так как все-таки город Саки – это город-курорт. Идея создания этой книги именно про город Саки – это, конечно, очень хорошее мероприятие. И думаю, эта книга и эти люди, которые написали эту книгу, войдут в историю именно Крыма и города Саки. Saq Rusiyeniñ eñ qadimiy kurortı adlı kitapnıñ müellifleri eminler. Neşirni şeer sakinlerden ğayrı, bütün yarımadamızda yaşağanlar em de bizge kelgen musafirler tanıp bilirler. Bundan da ğayrı balçıq ile tedaviylenmege kelgen musafirlerniñ sayısı artar. Feride Halikova, Muhammed Nesturov, Millet içün. Yaltada kitaplar alleyası açıldı. Endi şeerniñ yalı boyunı kitaplar şeklinde mevzuiy art-obyektler yaraştıra. Edebiyat mühlisleri içün ise er kün yazıcılar ve medeniyet erbapları ile mevzuiy körüşüvler ve kitaplarnıñ taqdimnameleri olıp keçe. Qırım şairesi Olga Golubeva ve şair-yazıcı Ablâziz Veliyev tercime medeniyet ara ve til ara kommunikatsiyası olaraq mevzuda tögerek masa ötkerdiler. Tögerek masanıñ mevzusı zemaneviy dünyada tercimege bağışlanğanı tesadüfen degil. Qırımda çeşit millet vekilleri yaşamaqta. Şaire, terciman, Qırım ve Rusiye yazıcılar birleşmeniñ azası Olga Golubeva ayta ki, halqlar arasında ürmet, qoltutuv ve muabbetlik olması içün olar bir-birini añlamaq kerekler. Bu yönelişte tercime büyük rol oynay. Şairede endi Sevgi bağçasında adlı qırımtatar şiirler cıyıntığı bar. В этом году, кстати, планируется переиздание новой этой книги. Будет новое издание, дополненное, переработанное. Будут те же самые, собственно, авторы, но кое-что и новенькое добавится. Конечно, и войдет и Ашик Умер, и Мустафа Джевхири, это классики 17 век, и наши современники, и ушедший от нас Шакир Селим, абсолютно новые переводы я его сделала. В этом году у него год юбилейный, 75 лет Шакиру Селиму исполнилось. И новые переводы Аблязиза Велиева, Шерьяна Али. В общем, я думаю, будет интересно. Körüşüv çerçivesinde şair terciman Qırımtatar yazıcılar birliginiñ azası Ablâziz Veliyevniñ Kalmıçka adlı şiirini taqdim etti. Olga Golubeva onıñ rus tiline tercime etti. Bundan soñ müellifler beraber, yani duet olıp şiirler oqudılar. Qırımtatar şairi tercime bu insanlar arasında köpür degen fikirni seslendirdi, tercimanlar ise insanlarnı yaqınlaştıralar. Я переводил очень много стихов, рассказов, в том числе русских авторов, например, Пушкина, Лермонтова, Маршака, Агния Барто и нынешних поэтов, вот до Ольги Голубевой. Даже несколько лет назад Ольга Ханым выпустила такую книжонку. Sevgi bağçasında, В саду любви, редактором являюсь я. За эту книгу она получила Международную премию имени Бекира Чобан-заде. Tedbirde şairler, yazıcılar, icadiy insanlar ve Sankt-Peterburgdan kelgen musafirler bulundılar. Qayd etmek kerek ki, Kitaplar alleyası adlı leyha Sankt-Peterburg ve Qırım malümat nazirliginiñ teşebbüsi ile Velikoye russkoye slovo adlı festivali çerçivesinde ötkerile. Qırım şairesi Olga Golubeva Qırım ve dostluq munasebetleri aqqında öz şiirini oqudı. Когда бы в Крым ты ни приехал, здесь встретят ласково тебя. Услышишь ты Selâm aleyküm, Hoş keldiñiz и Meraba, Ласкаво просимо и здравствуй, Привет, с приездом, будь здоров. Переплетение песен, красок, культур, традиций, языков – все это Крым, родной и разный. İsmail Gasprinskiy adına qırımtatar kitaphaneniñ hadimleri kitaphane fondlarında bulunğan tercime etilgen edebiyat aqqında çıqışta bulundılar. Yetekçi kitaphaneci Sevilya Gafarova bu edebiyat talap etilgeni aqta tarif etti. Это очень актуально, особенно сейчас вот проводятся всеразличные школьные конкурсы, которые просят переводы, и очень много учителей, учащихся приходят, и очень приятно слышать на своем родном языке переводы многих всемирно известных писателей и поэтов. Это не только русская литература, но это мировые, всемирно известные классики. Teşkilâtçılarnıñ aytqanına köre, Kitaplar alleyası adlı leyha yarımadamızğa zemaneviy yazıcılarnı celp etmege yardım eter. Yalta ise yazlıq medeniy paytaht unvanını qazana bile. Ayşe Şulakova, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Aluşta şeeriniñ Demirci dağında Rusiye kününe bağışlanğan tedbir keçti. Bu yerde Qırımnıñ eñ küçlü ve cesür yaşları toplandılar. Bizim mühbirlerimiz de anda bulundılar. Aluşta şeeriniñ ilvanı Demirci dağı, o eki parçağa bölüngen, şimaliy ve cenübiy. Demirci hameleon ayvanı kibi küneş nurlarından öz tüsüni deñiştire bile. Dağ sanki sırnen örtülgen, onıñ aqqında çoq efsaneler ve rivayetler uydurıla. Jippington serlevalı sport klubnıñ reberi Vladimir Tkaçenko ayta ki, dağ töpesinde bulunğanda seni qorqu sara, em de bunen beraber göñülde azatlıq duyğuları tolıp taşa. Мы находимся сейчас на одной из панорамных площадок горы Южная Демерджи. И вот у нас сегодня такой есть необычный момент, когда мы можем наблюдать сразу одновременно три моря. Первое – это Черное море, Каменное море и море из облаков. Aktsiya Ekologiya senesi çerçivesinde keçirilgen ayrıca qorulğan tabiat territoriyalarınıñ açıq qapuları kününe bağışlanğan edi. Yürüş yolunda Zapovednaya strana adlı cumhuriy konkursnıñ ğalipleri iştirak ettiler. Qırım Cumhuriyetiniñ Ekologiya ve tabiat resurslar nazirliginiñ muavini Natalya Sologub ayta ki, böyle merasimler bizim yaşlarımızğa tabiatqa muqaytlıqnen yanaşmağa ve onı saqlamağa yardım ete. Мы с вами участники мероприятия День открытых дверей особо охраняемых природных территорий, которое проводится в рамках Года экологии и в День России. И сегодня вместе с нами участвуют в этом экологическом маршруте победители республиканского конкурса «Заповедная страна» марш парков, который мы проводили в рамках республиканской акции «Крым. Регион экологической безопасности и чистоты». А также с нами присутствуют представители наших коллег с Красноярского края, которые возглавляют аналогичную особо охраняемые природные территории для обмена опытом. Qırım yarımadanıñ güzelligi ve çeşitligi çoqusı yerli filmlerde tanıla. Kavkazskaya plenitsa adlı filmniñ çoq levhaları Demirci dağında çıqarılğan. Bu yerde Nikulin adını taşığan ceviz teregi öse. Kavkazskaya plenitsa adlı filmde 600 yıllıq ceviz teregi öz issesini qoştı. Yetekçilerniñ Demirci dağınıñ eñ sevimli obyektlerinden biridir. Demirci dağı eñ populâr turistlik marşrut dep sayıla. Yerli sakinler içün de bu yer çoq qıymetli, çünki er vaqıt özüni başqa-başqa taraftan köstere. Nuriye Azizova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Nikita nebatat bağçasında tantanalı sürette güller sergisi açıldı. Sergi Rozovıy vals dep adlandırıldı. Büyük diqqat Nikita nebatat bağçasınıñ şahsiy selektsiya gülleriniñ numayış etilüvine ayırıldı. Parlaq kontsert programması, oyun ve yır çıqışları, em de tantanalı açıluv merasimi, bularnı epsini bizim televizion taqımımız da kördi. Nikita nebatat bağçasında yaratılğan güllerniñ ayrı ekspozitsiyası ilk sefer keçken sene kösterilgen edi. Bu kompozitsiya o qadar büyük diqqatnı celp etti ki, nebatat bağçasınıñ hadimleri bu sene de musafirlerge alimlerniñ rişmelerini körmege imkân bermege qarar aldılar. Bu 205 yıl devamında mütehassıslarnıñ ellerinden altı biñden ziyade güller sortları keçti. Birinci güller toplamı Nikita nebatat bağçasında 112 sene peyda oldı ve endi 1824 sene Şarqiy Avropada ve Rusiyede ilkide selektsion tedqiqatlar başlağan edi. Olarnı Nikita nebatat bağçasınıñ ekinci müdiri Nikolay Gartviş başlağan edi. Bağçada onıñ ile yaratılğan sortlarınıñ biri şimdigece saqlı. Более ста сортов, которые украсили Южный берег и парки и других районов. Но дело в том, что один из его сорт, сортов был шедевром. Это посвящен был графине Воронцовой. Он был друг этой семьи. И, ну, вы знаете, это очень красивая женщина была, прообраз Татьяны. И он посвятил ей вот эту свою розу. И эта роза была настолько хороша, что она вошла в розарии лучших, в лучшие розарии стран Англии, Франции, Германии. Nikita nebatat bağçasında güller onıñ temel qoyuluvından berli öseler. Umumen bağçada bu çeçeklerniñ biñ çeşit bar. Bugünki künge bağçasınıñ territoriyasında bütün dünyadan ketirilgen em de nebatat bağçasındaki laboratoriyanıñ ilmiy hadimleri ile yaratılğan güller öseler. Qayd etmeli ki, 2018 sene Primorskiy adlı bağçağa yaqın yerde yañı rozariy açılması planlaştırıla. Мы представляем те сорта, которые создали наши селекционеры, самое лучшее, что есть в мире. И развитие как раз этого направления у нас идет в плане создания нового розария. Мы работаем совместно с Российским научным фондом над этим проектом. Планируем завершить его через год. Там будет более 2000 сортов роз, собранных со всего мира. Будет показана культура, история культуры розы. Будут представлен сад ароматов, то есть специально сорта будут подобраны таким образом, чтобы положительно влиять на психоэмоциональное состояние человека. Это будет волшебный сад ну, в России и в Европе. Мы надеемся, он будет самым лучшим. Gül tüpleri gönceler ile örtülgen, lâtif, parlaq, zerre qadar büyükçe, olar iç bir kimseni pervasız qaldırmadılar. Вы знаете, мы в восторге просто. Мы каждый год сюда приезжаем, нам очень нравится. И, ну, я даже не знаю, что сказать. Очень, очень здорово, очень нравится. Ну вот я хотела показать девочке вот пеструю фантазию. Вот смотри, какая она. Вот мы как раз до нее дошли. Вот, а вон то, вот там дальше фокус-покус, что я тебе говорила, обещала. Вот я все показала. Мне, конечно, все, мне все сорта нравятся, потому что роза вообще не может не нравиться. И миниатюрные розы тоже очень красивые. Нам нравится. Очень нравится. Ну, мы только в первый раз. Нет, я здесь уже была, только не на поле роз. В данном розарии в первый раз. Давно-давно была еще в Советском Союзе. А сейчас в полном восторге. Очень все нравится, шикарно, все шикарно. Розы очень красивые, очень много сортов. С удовольствием провела здесь день. Bu yılnıñ sentâbr ayında Nikita nebatat bağçasınıñ 205 yıllığına mında ğayrıdan tamir etilgen Montedor bağçasını açmağa planlaştıralar. Anda aileviy raatlanuv içün yerler olacaq. Sultaniye Mecit, Umer Mustafayev, Millet içün. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30-da ise Nariman Tarsinova kelecek haberler informatsion programmasında yañı yüz bergen vaqialarnen tanış etecek. Aynı şimdi ise Meraba Ramazan programması canlı efirde taqdim etilecek. Biz ile oluñız, körüşmek üzere, sağlıqnen qalıñız.